Leticia y vivo en la ciudad de Miami y nací en Guatemala. Y este canal es acerca de cómo se vive en los Estados Unidos. ¿Quieres saber más? Suscríbete. Nexan Sentra del 2012. Los frenos de adelante están chillando. Voy a arreglar el problema. Cuando frenos hacen el ruido que chillan. Yo le había puesto unos rotores nuevos, unos discos de frenos, pero parece que la calidad no era la misma de la original. Entonces cogí este disco que es el original, lo llevé a un matching shop, a un torno, lo rectificaron, lo dejaron como nuevo y entonces se lo voy a poner para atrás. Y esa es una de las cosas, ponerlo en el original de la buena calidad, que puede evitar que haga ese sonido, aparte de otras cosas que vamos a ir viendo. Bueno, yo le he puesto el gato, aquí está, y había aflojado también los tornillos de la goma. Entonces, nada más es sacárselo. Ahora vamos a sacar los dos tornillos del caliper, que en el otro video yo le enseñé cómo sacar los tornillos, que uno aquí arriba y el otro aquí en la parte de abajo. De la goma del pasajero de adelante, pues sale para afuera. El tornillo sale para afuera. Ahí ve como el martillo y salió rápido. Al de abajo ahora también salió rápido. En el otro video también yo le dejé saber el tamaño de este cubo. Ya sacamos el otro de abajo. El caliper, que sale fácil, lo empujamos con algo así y sale fácil. Ahora, como le dije la otra vez, vamos a coger y lo vamos a amarrar con algo de arriba para evitar que esta manguera se pueda romper. Vamos a sacar los frenos, que son las pastillas de freno, las dos, y básicamente lo vamos a limpiar un poco y le vamos a echar una grasa aquí en la parte de atrás. Mucha grasa en la parte de atrás, y como les dije, vamos a echarle grasa aquí también, donde va en la base de la pastilla de freno, y aquí vamos a sacar este rotor que yo se lo había puesto y le voy a poner los originales. Vamos a usar el cubo para los otros dos tornillos grandes, para que salga la base esta del caliper, que tiene un tornillo arriba y uno abajo. En el otro video pueden ver los dos tornillos. El de abajo. Perfecto. Ya salió el tornillo de arriba y aquí salió ya la base del caliper. Aquí está. Normalmente cuando lleva mucho tiempo está duro y tienes que darle con un martillo por diferentes lugares para que salga. Este, bueno, salió rápido. Compré lija y voy a darle un poco de lija aquí en esta base, que tampoco se da, que vamos a dar un poco de lija en esta parte de aquí, para que salga el óxido. Bueno, aquí le voy a sacar estas piezas, aquí es donde van montadas las pastillas. Ven que están sucias, la voy a limpiar, con la lija la voy a limpiar, tanto esta como esta de aquí, que ven que está sucia también, la voy a lijar. También la base aquí donde va, ahí la voy a lijar, y la otra base que está sucia también ahí abajo, la voy a dar lija también. A usar la lija y quitarle toda esa suciedad que tiene ahí con la lija. También siempre recomiendo usar este líquido que es para limpiar frenos, y se le echa también. Esto ayuda también a limpiarla rápido. Limpié la primera pieza metálica, ahora estoy limpiando la segunda, que ya está casi limpia, ya completa. Ahí limpié las dos piezas por al frente, como ven, con la lija, y también por detrás. Ahí está. Aquí donde van las dos piececitas se ve que está sucio. Aquí se ve que está sucio, vamos a pasar la lija ahí también, y aquí pasar la lija, todo eso. Bueno, ya limpié ahí, aquí esta parte de aquí con lija, y limpié la otra aquí. Ahora
vamos a poner las piezas para atrás y vamos a echarle este tipo de grasa que es especialmente para frenos. Este papelillo con un poquito de grasa vale $1 en el Autopart, que es así, entra fácil, ahí donde va, como puede ver, nada más la presiona, entró ya, y después está al otro lado, ponemos así, la presionamos, entra. Ahora vamos a echarle grasa a todo esto aquí en el centro y aquí a los lados, vamos a echarle grasa, igual que aquí, y está saliendo, y vamos a coger y vamos a echársela en esa parte de ahí. El caliper aprieta las pastillas de freno, ellas salen y entran y ellas quedan ahí arriba de ese metal, por tanto eso es lo que puede provocar el sonido cuando uno va a frenar. Por tanto vamos a echarle grasa a todo eso ahí. A la otra parte, que es aquí, echarle todo eso. Aquí la pastilla de freno está un poco sucia, se pueden ver. La voy a limpiar un poco con el líquido, con lija. Le voy a dar un poquito de lija aquí por si acaso no estuviera tan pareja, pero le voy a dar un poquito. Y aquí la esquina voy a tratar de estas esquinitas de eliminarle un poco la esquinita, porque eso puede traer ruido también cuando la esquina es muy así filosa. Alijar un poco la superficie, voy a tratar de matar un poquito lo que es el filo de la esquina. Entonces estamos agotando todas las posibilidades de lo que pudiera causar ruido cuando tú frenas. Limpié ya las dos pastillas de freno. Ahora básicamente le voy a echar grasa en esta parte de aquí, metálica, esta parte de aquí, esta aquí, igual que en esta parte de este lado. Vamos a proceder a echarle la grasa. Puede ser que no puede caer aquí porque esa es la parte que frena, eso tiene que ser, no puede caer ahí. Si cayera, pues tienes que limpiarla. Y la parte de atrás, aquí, que ahí donde el caliper pues aprisiona a las dos pastillas de freno, ahí donde el pistón reposa, y eso puede traer sonidos también. Bueno, este es el disco de freno original, como lo dije, que fui y lo rectifiqué, y vamos a ponérselo para atrás. Perfecto. Echarle la grasa, como ven, la ponemos aquí en su lugar. Vamos a poner el primer tornillo grande de arriba. Ahora vamos a poner el de abajo y después apretamos. Pasamos por el de arriba, para el de abajo. Cuando ya no pueda más, pues le damos un toque con el martillo siempre. Recuerden que esta perillita tiene que quedar dentro de esta cosita aquí. Eso es muy importante, que hay que tener en cuenta. La ponemos primero. Ahora vamos a poner el de atrás. Igual, poner la perillita dentro de aquí. Vamos al caliper y aquí al pistón. Vamos a echar un poquito de grasa. Ahora vamos a ponerlo en su posición. ¿Dónde va? Perfecto, dentro de arriba. Vamos a poner el primer tornillo de arriba. Bueno, ya presentamos los tornillos. Ahora vamos a apretar. El tope ahí, como siempre le damos un toquecito con el martillo, y el de arriba le damos un toquecito con el martillo. Y ya quedó montado el caliper, los discos, el disco de freno y la pastilla de freno. Ahora ponemos la goma para atrás o la llanta, como te quiero decir.
Bueno, ya aquí acabé de poner la goma para atrás. Para que tuvieran una idea cómo se hace. Ahora, si usted no sabe hacerlo, mi consejo siempre es que usted consulte a una gente especializada. Yo solamente quise mostrarle cómo se hace cuando los frenos pues tienen ruido, suenan cuando tú frenas, así, ese tipo de ruidos, cómo quitárselo. Espero que haya les servido. Por favor, suscríbase a nuestro canal para el próximo video. Gracias. Bueno, se acabó el problema ya, la goma ya no chilla, gracias a Dios, buen trabajo. Hola queridos amigos, mi nombre es Leticia y este canal es acerca de cómo se vive en los Estados Unidos. ¿Quieres saber más?